Udah, oke, lanjut. Selamat malam, kemudian izin melaporkan pada hari ini Selasa tanggal 21 April 2020 3 personil Polsek Karangkusuh Melaporkan sudah C3 10 jiwa terakhir berada di mesin ATM BNI dan BPD Jateng. Situasi terpantau aman kondusif untuk aman semuanya. Kemudian komandan yang dapat dilaporkan dari Karangkusuh. Selamat malam.